Tātou tāpua I le atua. Se atu I le alii, Yo tau whawhitaia lona suafa, Yo tau tala I atu lana whaolatanga I le aso ma le aso. Ai whātasi, o mea ua fōi mai le atua ia, ua umau na whālelea ia o I tātou ia te ia e ala ia Iesu Keriso, ua tuina mai fōi ia te I mātou ni ngā luenga o le tātou tālo, le atua e lo mātou ta mā whālelangi, ua ulu whale mai lo nuu, lau kalesia au lo atunu ua puno no I le nei tuasu e si I atu le vi inga ma le whawhitai o le osi ngā taulanga I la wafio pangale ua mātou langona le ato atoa whalenga I le ua mātou whatonga mamate I le nei tuasu I le lingi folonga e pāpatiso ina le tāpua inga ma le osi ngā tauranga lo atunu I le nei Afiafi. Ia mata I le manuia, ia whai I le vi inga o la wafio. E ala ia Iesu Keriso la mātou tatalo. Amen. O le pese o Sauniga e le ngā tai tātou pese ana. Yeah.
faitauina o le tusi paia o le tusi filfilia mo lenei asosā mai le tusi faitauaso e kalesia kerisiano le lololagi korinito e 2 o le mataupu e 5 a mataupu faitauina ma le faiupu e 10 e whapau mai le 2 ma le tasi tātou te faitauina fe lafolafoai korinito e 2 mataupu e 5 o le faiupu e 10 o le 2 ma le tasi e faitauina fe lafolafoai o afionga pa ia lo tātou oli. O le nei, o na ua mātou loa le matau i le li, o mātou pulu na una ua tuai tangata, o sila fia o mātou o langa e le atua, o lau tā au fifoi ua iloa i mātou i o tau loto fuate e ifu. Ua pe a whai o mātou wā lea, ona o le atua lea. Pe a whai o mātou wata mamai, ona o tau lea. Na maliu foi o ia ono tangata uma, na ia le usi tai pea o e ola i a te i lātou lama, a o ia o le na maliu ma toi tū mai mo i lātou. O le nei, a whai o ia ke riso se tasi o le tangata fōwia, ua mawai le ola tuai, whauta, ua o mai le ola fōu. Le nei, sa ia ke riso le atua, whaleleia e ia le lorangi i a te ia, ua le ta ua lātou ang sala i a te lātou, ua ia te wina mai fōi i a te mātou le upu o le lenga. O le nei, o Sapati mātou i riso, e se ino a kui mai le soi a se o soi a e mātou, tātou te o yasu, o sui mātou i riso, i o Pai tau, a wā o le na le inoa le anusala, na whaia o ia e le atua anusala, mō i tātou, ina ia mea i tātou mani o tonu a le atua i a te ia. Whamanuia te le mai i le atua e ala i lo tātou whaitau ma whalongolongo, inisio na fionga pa ia. Ia whamala malama mai ilo na nganga le winga loloto lo nfinangalo o tātou whaita wina ma whalongolongo iai. Ia te ia pēo le vi inga, nei o i le whamabau e whamabau lama. Amen. O le pese o Sauniga e vau iwa, tātou te pese ai.
tātou tālu sanga, tālo le whaafitai, tālo le whaatusen. Tui nā tu nisi o tātou manao I le atua, tātou wifo ma te tālo le atua. Ngō mātou atua whaavavaue, o lo mātou tūpu siri, o le atua foa la ufio, le atua o le lofa fua ma le lofa muti vale o malaba. Le aiso ua matanga e le aiso ngata anga. E tu maulo wha maoni e whaavavaulava lo walofa. Waifo atu mapuno no Samoa I o ruma. E whaafetaia lo walofa e vivi ma whaamanu I la ufio. Wai te tau maono mea I la ufio vi inga ma whanetanga. O le whaamanu ma le whaafetai e le au noa. Whaafetai lo mātua tua. Iau whaamanuanga I tele mo Samoa manai o mātou tangata. O lona si o manga I le lau ele. Maona puna oa whaale nātura. Wa e whaatamau e ngai nai whaatoanga ma lafu manu. Au le ngata I whale foi I ona tamau a inga ese. Wa tua I ai lo mātou wola I aso uma. Whaafetai I pūlenga I nuu ma fioanga. O lii ma whaipule. O le tō whaasa ili o le utanga la loto. A wale file mu ma le nofo le lei to tonu nuu ma ainga. O le sao taua o whale tua matausi ma saoao. E ala I le lātou whautua ma le tua lalo. E a vea I pe I lātou ma pae ma auli mo a inga. Ai tai nane foi o le au nanga I lau e kāle sina. Ma le atu nuu ma ona tangata. Whaafetai le sao taua le li ie. I to tonu o mātou a inga. I to tono mātou nu e ana I lau tala la lei. Whaafetai mona ia mātou whanau, o mātou tofi mai lau fio. O whamanuianga mo a inga, vi ia lau fio lo mātou atua. Whaafetai tai o lo mātou mālo, ia lātou whiriwhilinga ma whai unga whai. O ngā luenga whaatino a wale manuia o si o mātou atunu. Whaafetai ia I lātou o whea ngai ma au nanga ese. Le tautua ina o le atunu I so o se ngā luenga. Whaafetai le ngā luenga o le tala le lei. O whea ngai pēa ma e kāle sia ke Luciano. O lau au whai ngā luenga ngā lue I tu tonu o nuu mā fioanga. O suiva aia o lau o fio lo mātua tu. Whaafetai le sauta ua o le au whai pisinisi mo Samoa ma lona tamau ainga. O atu nuu ma whaala tonga o whaipaanga ma Samoa. Whaafetai I lo lato wanga le lei mai mo Samoa I so o se awala. Whaafetai whaalinga ese o se lo walofa I a Samoa. O lu I tau ese o whea ngai ma o mātou tangata. O afianga o whea ngai manai o mātou tangata whaaloto I whale. O afianga I tamau a inga. O afianga o no swinga o leo langa o mea foi o tutupu le laluangi. O lau whanau sawa ina. Whaafetai I tamā. E waaia pēa tau mawhainga ese. O sa ililinga ma suenga. Ina ia maua se fō ma ia lave ina lau whanau pua ngā tia. Awa o lo walofa, e tawhe mai pēa mo I mātou I le aso ma le aso. Whaafetai I lo ono sai ma whaaparepana. Ma lo le tau I mai I o mātou se ma ngasala. A ua e tu uawa no mai le ia mātou to e fo I atu I lau fio. I le salamo ma le whaatua whamaoni. O le mātou whaafetai sili, o Jesu Keriso ma le whaoletanga na ia Sauniga.
tu mau i la ua fio le viinga e whaavavau lava. Mātou whaatu ese o luma lo mātou atua. Wanga sala Samoa i lau sila whanga. Yo mātou tūlanga whaataitai. Yo mātou moli mawina o tangata ngā lue. Yo mātou tiu te whai i so o se ngā luanga. Mātou te fia nuti mea whaatasi malea li o lela luanga. Mātou wola tua i fua inisi ma whaasino sino lima inisi. Ai o mātou le vaai ane i o mātou fo i te se ma vai. Wa whaina nisi ona o i mātou le li i. O mātou le wha maoni i o mātou wala wing. Wa tau mamao mātou loto ma lo finangata. Ta mā ele ai se mea lilo i lau sila whanga. E sili lo sila fia o i mātou. Nai lolo mātou loa o i mātou lava. Lea tua lo whae. Ne ta manga le lei. Wha pale mai lo walofa ia Samoa mauna tangata. Wha maangalo mai si o mātou atunu. Ia ngasala ma se o mātou fo. Foa i mai le loto fou. Le loto e le lei. Le tua whaafonga te tā loe. O le mali ai o mātou mana o i me le lei. Ia iai pēa lua lofa mō Samoa manai o mātou tangata. Ia taita ina pēa whai ngā mālo i le ame o tonu ma le tō whā mai lau fio lo mātou atua. Ia whaamanuia taitai o le atu nuu ma lātou filifilinga ma whai inga whai. O i lātou fōi o whea ngai ma au nanga ma ngā ruenga ese mo le atina ina o le tamau a inga o Samoa. Ia whaamanuia i ai lau fio. Whaamanuia atu nuu whaala tonga o angalelei mai i a Samoa. Mo le atina ina o si o mātou atu nuu le li i. Alo whangia le au mātutua, o e ua pula la ngoto lo lātou soifua. Maua pēle mālosi o lātou tino lo mātou atua. Whaamanuia e kāle sia kerisiano, male moli mau i lau tala le lei. Ia tō tele pēa ni a nganga e whaola ina. Mātou te tālo, i le whānae mai o Afianga, o soli ngā tūla whono o no fuala au whaasaina. O na Afianga matautia ma le awhaina i le saunga le mu o lau whanau. Le ali ie le atu. A lofangia le ngā luenga a li i matamaitai o le malo. A o le ngā luenga whai whaatasi fo i lea i mātou uma. Ina ia lave ina Samoa mo na tupulanga mo atai au. Mātou manatua o e o mamai ma mawhatia i so se ti ngā. Ia iai whaamalolonga lau fio. O e o whengai ma whaanoanoanga. Ia iai le whaamawhanawhana sili a lo wanganga lo mātou atua. Mātou manatua i lātou. I tiute whaale mālo. Ia iai pēa lo wanga lelei ma lo walofa ia i lātou uma. Manuia e kāle sia kerisiano, ma le lātou whiau, mōli mau i lau tala le lei o mātou atua. Lave ina Samoa i swingo le tau ma ona Afianga ma tautia. A mātou whaalongolongo i lo feta lai mai, ta tala o mātou loto ma ia mātou whaalongo ma le manino, lo feta lai mai mo i mātou le li ia lo mātou atua. O a mātou te talo ia, Pātasi e ima le talo lilo i le loto ta i tō tasi o lau whanau. Mātou wofo ina atu le li i. Ia whaia lava lo fina ngalo. Ai aua lava o sa mātou whātau anau. Wa mātou wole mala watu. E ale suafa mamalu Yesu Keriso o le li i malo mātou whaola. Amen. O le pese o saunia e vai e whai. Tātou te toe vi ai i le atua.
tātou te talo. Ia mālie ia te oe upo mātou ngutu, ma mawhauwhaunga o mātou loto leli ie, o lo upapa ma lena te tōngi o lainau. Amen. Koronito e lua mta upo e lima, sifulvalu ma le whae unga o le whae upo sifuluiva, o te whao ngā ina e whai mamatua o le launga. O mea uma fo'i mai le atua ia, ua uma o na whaale leia ia o i tātou ia te ia e ala ia Yesu Keriso. Ua tuuina mai fo'i ia te i mātou le ngā luenga o le lelenga. Ua ia tuuina mai fo'i ia te i mātou le upu o le lelenga. Whai mai le manatu au tu o le tusi whaitawaso o le kalesia Kerusiano le lololangi o le neia sa ngā luenga o le lelenga. A ministry of reconciliation. Ma nei foi le upu leo le ministry. A ministry of education. O le ala tau ngā luenga o le whale leia o a onga. A ministry of health. O le ala tau ngā luenga ia le lei le soifua malolo ina o tangata. A ministry of police. Na ala tau ngā luenga tau tuana ia le lei masaonga le mutu la fono le atunu. O manatu e toi talatala la ititi le autu o le so. Ina ia whapea. Ua tu ina mai a i tātou le ngā luenga o le lelenga. Le efe mai ei le upo le apostolo na tusi atuai le kalesia le Korinito. Ua tuuina mai foi ia te i mātou le ngā luenga o le lelenga. Ai mai sel foi pasfuruiva i lona whaiunga. Whapea mai le apostolo. Ua tuuina mai foi ia te i mātou le upu o le lelenga. Ai sea. Ua uma o na whaia le atua le lelenga e ala ia Yesu Keriso. Le alesi ngā luenga o le lelenga ua tuuina mai le wha mai le apostolo. Ua tuina mai mo i mātou, au ai mātou. O ai le whaasino i ai le apostolo le mātou. O Paulo, o Timoteo, o Tito, o Apolo, Peteru, le ingo ia Kefa, Jakopo, Apolo, o le vaenga le whatatau i le tusinga lea. O le mātou, o tai po apostolo na tā lai tala le nawa i tau. O le mātou ua whaasino, i leu tā lai o tala le. O mātou ua whaasino i a tātou. O le mātou ua whaasino i a te oe, ma. E a tātou, e a mātou. O mātou ma tātou, tuuina mai e le atua le ngā luenga, ma le upu. I le nā ngā luenga, na tuu mai e ma le upu o le lelenga. Ai sea. Tali la le melna, le na whetala e Yesu lunga le maunga. I le moto tangata i lana launga wha umi mātai o e lima. Foi pe luas fu tolu ma le luas fu fa mai Yesu pe a fai e te sau e watu lau tau langa i le fata fai tau langa a e mana tua lo uso la ye se meti ngā ia te oe tu lau tau langa a te toi fo i mua e whaale lei maia ona e toi sau lea o si lau tau langa i le atua sa le winga o le mea. Ai sea lava ufai mai le apostolo Paulo ilana tusi le au lotu i Korinito. Wa tuina mai le atua ia te i mātou, le ngā luenga o le upo le lelenga. Manino le leifitarai ngā Yesu. Ai se mea o ti ngā le loto lo uso, i le fale, i lo wā inga, a o le te sau e ave lau taulanga i le atua, e sili na tu. To e foi, e mua i fale lei mua malo uso. E ale winga. Wa uma ona fai le atua le lenga o taulanga le tsau ave.
o le taulanga o le lelenga ma le atua ili stato mena fai le na fai e sur sa taulo ili ai se tato me to fai se le lelenga ma le atua ale mele nga ye sa unanga le Yesu ma le mele o to se apostol le lelenga o tangata alu mua e fa le lei ma lo uso te masau mo malau taulanga e ave ile atua fe ala e te lua masi sei ma lo uso o le winga len fa mai le apostol ua tuina mai a te i mātou ua tuina mai a te i tātou le ngā luenga o le lelenga ma le upu o le lelenga mana tua fo ile tala lele i mātu nen fai tau le tangata le na ulu tino ina te moni tuli fafo Yesu te moni maulu fiai le lafua fa malolo Yesua ata mai tangata ua tuli esele a aile na Yesu mai latu ai e oso Yesu le vai fa mai le ngani al nei tangata no Yesu te muli ya te oi la tali Yesu na fai sau se watali alwe a mata mai lo fale a mata mai lo ainga na ta lai le tala lea i le mea fofongia ua whaia le atua ia te oi lau whate Yesu sau mo uman tofi lau apostolo o ta lai a oi alwe a mata mai lo ainga na tau iai le lenga alwe a mata mai lo fale o oe malo ainga le tala i le lenga le ngā luenga o le lenga au lotu kornito lau i loa i taime o Paulo le faso e sa fe vai ai faso e sa fe vai ai o le lau fasa mo le na o le fa pertania lau matua tu spa ele fam talai le au lotu le kornito au lotu cristiano a troublesome church o lau fasa mo ina o le kale si o faso e sa o falo wa fala me lame tele le lotu le ya Paulo martala inga ai sea faso e sa vai ai o le mena i lo ngai le lotu le kornito o fe vai ai fena i lo le troublesome church o le lotu le kornito tal faso il pito e savali le lima i le ono tau sanga o tau mawhai le apostolo e for fi vai ai o le lotu tau mawhai le lenga lai le tal faso il pito e savali ai le ono tau sanga o tau mawhai le apostolo e for fi vai inga o la foi il tal faso il pito elena o le lua ni tusi na ave kornito e fa elena le lua le kornito mo kornito lua e fa tusi ai sea o fa ai tusi na tusi ai le apostolo ile kale sia faso e sale that's an implication of a troublesome church fai longa na le kale sia o faso e sale fe vai ai fala me lame le apostolo fa tusi la foi fama winner tal faso pito e fa tolu na lui Paulo e for fa vitau li kornito pese i ele tasi le luonia na malanga a tupu se me va pena o ie i loai o faso e sa le an me le faso e sa fe vai a io tangata o le ulot ai le ngata la ina la e fa ma wina fo tu shonga luenga ai me se fo ile tu si kornito na tusi foi le ulot ya Paulo e fes foi la tau tusi fai tio ya Paulo mo fesili ngia Paulo i mita fale nganga sia me tu poi me o le ulotu le kornito o le ai le kornito o le tasi le ai tele o le malo e leni le va fonga mai o le tasi le ai tele o le malo e leni a ta ulo le malo e leni ia le ile ngana poto fa e leni tangata popoto
e poto e tau, e poto e faufale, e popoto e fautupua matangofie e ifo i tangata, le atua tiana i Efeso. Oina fausia, poto fa e leni. Ole mea pito sili lana po poto ai, ole ngangana. Poto ile ngangana, poto e fatu pese. Ole poto lana fa e leni, e poto le upu. Le to nga au lotu le, to e tusi. Tusi le apostolo la Efeso. E winga i mata upu fa le nganga, nai lo le poto. Taimio Yesu mal fenga inga fauna tusi le ngangana e leni. Le tusi fenga inga fau. Ngana e leni nai lo ai le. So se a ai e fai ma ai tele o e leni. Au lotu la na pela konito. Mai ole ai tele lea ole malo e leni. Tu e malot Cristiano. Le na fatu ina e Paulo sfuban masina. O mina i Paulo. Fai longa le ola. Filo ai matangata poto le upu. Le lai. Tasina meu vai ai. Ua o vai ai le melea. Ua fesili ngia ai tangata poto ne le lotu le yelen. I pernito. Le famaoni. Ma le sao. Wa o onga fa le ngangan fai pau. Le la na tusia lotu nito le lua. Kore nito e lua. Le afu wanga na tusi. Ua ina tata te tele, ua ina faso e sa, ua ina fa lave le apostolo vai vai. Ele tia ia Paulo le. Vai vai. Ina tele i tu la foi, vai vai ai pe to le ai. A foi alu ye malanga fa afia na bi ai. A foi fa afia tusi ai. Tusi mai tangata to tusi ai. Fai longa ele tia ia le apostolo ai sia. Lana tala la le fai. Eu fai matua. Ina watau tala no en ta upo le lenga fai mai ua tu ina mai a te i matou le ngā luenga o le lenga toi fai mai fai besuru iwa ua tu ina mai a te i matou le upu o le lenga e le na o le ngā luenga na tu mai ma le upu tu mai ma le upu na ngai tau te loa umba upu. Powerful words. Power melo le upu. E ma fai le upu na au mai tangata lai lo pala tu lo. Mai afati ti e masalafa. Fai le upu. E ma fai le upu na au mai tangata lai tu masalafa. Tofu le lo pala. Powerful words. Mena le fa mai le apostol. O le nei fe vai ai kornito. O le for fa fita uli. Wa tuina mai e le atua ia i mātou. Le ngā luenga o le lenga. Le upu o le lenga. O le fofol nā whawhitauri. Mana ia le mele wha mai. Wa tuina mai e le atua. Ngā luenga o le lenga. Ma le upu o le lenga. O le mea alofa. O le fina ngalo le nā le atua tele la tuspaia talaia. Alu vai aso tene fai tau tus fai tau waso. Tangata na tu ye le tu nga luenga le lenga. Tatu fai tau tus fai tau waso ile ama tanga on tau le lenga. O isi e tala fatai ta. Tala ya apikaila no walu le. A nga la nga malu, la nga isi a oile. Tala ya apikaila o man tu lo sa pe to la nga ini. Talai tina ya kaila. Malona to luo na pan. O le mea lofa le atua na tu wina ile nei tina. O le lenga. Fai ngā luenga le lenga. Ma upu o le lenga. O ila si la fia tala. Na panu tangata mau meo na no po lai. Fe suru wa ita vita le vao malana vaenga tuli tau si o sau. O ina fia aita vita. Alu lan fe au. Tulian na au na oi fai tau to ino na palu sei a mai ni me sei. Tatu ai ai. Na talia na pan. Na fe vai ai al men fe na pan. Te lei loa ta vita le talia yes. Te lei loa. Wa ngalo le alofa au na ta vita ya te ia ma leo leo ngon manu vao.
Na lan mentu, pamaltal. Ta pena lo ta vita le utau. Ole ao matua fa uma tia na palu malona ainga. Ale la no foi mastolo na palu apikaila. Le tangata na tu ia ele atua le ngā luenga o le lenga. Le upu o le lenga. Fa pu le tala. Nei lolo e apikaila o le ao sufai la tu e tavita. Tu lai le tina. Fa mai na luatu ma. Lua se lau areto. Ngā luenga na whaatino. O whangu waina, o māmoe o saito. Fui vineo. Mea e tele. Whae ele asini. Te ti ele asini o lela tamali ma nele asini. Le ala o le file mu. Sau tavita le afa umatia na panu malona aima. Ai feilo ai ma tangata wa tu ia ele atua le ngā luenga o le lelenga. Ma le upu o le lelenga, fa mai upu o le lelenga na ba ai atua apika ile ia tavita. To tuli. Ma fai mai ana upu. Le li ia te au le anga sala na palu fa vale valea. Alan fa vale valea o le iloa fai lelenga. E ala na fa vale valea tangata. Tangata e fai masenga. Ele iloa fau le lenga. Api kaila. Fai mai ana upo le lenga. Le ali ia te a. Le anga sala na palu fa vale valea. O le tangata ua tuu ye le atua. Le ngalu wenga o le lenga ma le upo le lenga. Ai le tala ya kopo ma e saule auso. La wi loa for na tala tau te mala malama ye e fana nau mai ai fe vai vai wa o ina lama e sau o no so ya ko fola e sau o te fasio tia o ya ko pe a umatu tatama sola ya ko poi patana rama a mai le tala fa pu e luas fulu tau sanga mo na tupu na nofo e ya ko ilo na anko o la pana. Tau tu ai. Le nā luas futau sang. E le alu ese malona mawhau fe vai ai le tupu ilo na inga. Tele lana oa. Ma moe o povi o la fumanu. Whāto o lua na maua i. Ai le alu ese le mea le tupu. Le onga o le fe vai ai le ainga. Le loto i fale. Le almena fai. Le na toi foi. Toi foi ma le lafu ma moe. Lafu povio. Tamao ainga e tele. Ngā luenga o le lelenga. Pa mai le talai. Ua wa ai atu ia kopo. Fotuai mai e sau. Mana au e whase lau. E ifo whaafitu. Ma whai mai ana upo le lenga. E sau. Ua ou ilo atu i o fofonga e peise i. Ua ou ilo atu fofonga o le atua. Ma ua e fina ngalo malie mai atea. Ale winga o le mea. Tangata ua tuu iai le atua. Le ngalu wenga o le lelenga. Le upu o le lelenga. Iosefa mauna uso. Tala malama lama. Ngalu wenga le leia Iosefa o le lelenga na whaatino. Mana upu. Sila fia le tala i taun unga. O ina iloa Iosefa, e uso Iosefa. O Iosefa lea na latu wanga lea ngai. Lea ua fai mali sili ai kupito. E le ngatana ave fua iei seito. Anga le lei e Iosefa, e fai mai Iosefa. O au o rou tau uso Iosefa. Nau tau whaatau mai ai kupito. Awa nei ti ngā au tau le nā mea nau tau fai. A mai au tau. A wina mai au ele atua e mua ia tau tau e whai mawhaaola. Tangata na tuu ye ele atua ne ngā luenga o le lelenga. Le upu o le lelenga. O mātou. O tātou. Tau sanga ia whaivi se lau lima sifuru anga ima le a whaivi se lau on sifuru sauni le lamo o sao le ato e fo. Tuu le ka le sia le EFKS tangata Samoa. Na whai eile i unga le ka le sia na mai tau.
E toe ilo le ola toe fuata inga o le Kalesia Samoa. O le manu lauti o le nā ilonga ma le nā toe fuata inga. Na wha vai le visili lea. O ai e amataina le ola toe fuata inga. O ai, pa mai le tali al komiti e amata ia te au. Let it begin with me. Whapena upo i Isaia al perfeta. Ina ua ia i loa le atua il manu malu. Awea i Isaia ina ufai mai ana upu. Awea unei le tangata la ungutu leanga mātou te mauma le nei nuu na ungutu leanga. Upu leanga. Sau le angelu mo. Tuu ilo ungutu le. Malala ola. Ma fetalai ele atu. Oai au ta awinatu. Tali Isaia. Awina tua. Wau foi al watu mola to. Wau le nei na awina tua. Matou. A tupu fe vai inga ya inga. No e Kalesia le malo. O ai e fai ale le lenga. E te le fai mai o latou. O latou. O matou. O tātou. Taita ia o le Kalesia. Taita ia o le malo. Tuina mai le atua ia tātou le ngā luenga ma le upu o le lenga. Sila ane i le whaaso e sā o le ola fe vai a i le social media. Upu mutala ia. Lai maa naia. Lai file mu Samoa. Lai manuia Samoa. Ua mana tua ile au al perfeto Jeremia. Ina ua maa laia saita. Fa mai le tangi au al perfeta. Ua lato fofo whaatau waa le manua o le tama fafine alo nu. Ua whapeane manuia. Ele aise manuia. E file mu. Ele aise file mu. Taita ia le atunu ma le Kalesia. O tātou le fofo le lenga. O le whewai ai o le atunu, vai tangata lau tele. Peise mea noa, upu, masoa. Upu le mawhau i tai whiliwhilia o le atunu. Ua peise mea sua malia i tangata lau tele o le atunu. E mafua mai whea. Ua sola le upu o le atua i tangata. Ua mau ese le upo le leinga na o upo fe vai inga le fai mai. Na ma naia. Lai file mu. Le manuia le leilon tamau ainga a le lei. Ua faso e sai talinga. Ua faso e sai le vai le social media. Le ola fe vai ai o tangata lau tele. O ai e fai ale fo o tātou. Taita i o le Kalesia. Tātou. Awina atua. Ana nafi. Mea le tau le upu. Fe vai ai ma le upu le lenga. Ana nafi. Na nafaya ina tato au taito fitu. Ia Spain. Ele ia toa se minuta. Ale sau au kumasoa tangata. Talo fai alo le atunu. Olo ame fua ile. Asi vai. E peise mea fai ngofia i tangata. Le upu masoa. Isea. Ua mau le upu o le wha mawhanawhana. Ua mau ese le upu o le atua. O le whe au nao nei. O ai e. Whawhewheon tātou fufo le lenga. Whawhewheon tātou fufo whe vai inga o tangata lau tele. Tā ia o le atu nuu. Tau tua nālau ngangana. Tau tua nālau upu. I lena o ngā duenga. E ai. E lena o ngā duenga. E ata ngia ia upu. O lau ngangana. Le upu e tā lai eile le lenga. E mi nute ata lepe se mapoponga. A tātou tale pēa se nuu. E le a toa se mi nute e malepe.
A tātou tale pēa sa inga maupopo. E le a tō se aso e malepe. Ai a o la ina to e whau ia lelei. Mali liu aisi to ina lelei to lelei. A inga. Ai sea. E le whai ngō fie le mta upu leo le. Ngā luenga o le leinga. E le whai ngō fie. Whatoa whai ngō fie. Ina ua tātou o ifo i lango. Tātou o ifo i lango. Mili tino whaatasi matangata. Ave iai le upo le leinga. Ave iai le upo manuia. Ngā luenga o le leinga. Lea. Le sakala meta o le whaamantunga. Lea le winga o le sakala meta. E whaamanatu ia te tātou. Le leinga na whai le atua. Mo le lalo langi. Mona na whai le leinga. E ala ia Yesu Keriso. A ua tu uina mai lo ia tātou. Le nanga luenga o le leinga. Tau teo e whai. Whaamata o tātou whai. Whaamata o le ka le sia isi nga tau lo whewai mai. Ha ia le nei atunu. O le tali na mo oe. Te nofo lava oe mwhai le nei fiafi. Tali le tala le lei. Ia whai tātou. Ma ngā luenga. Ma upo le leinga. O le pese wa Sauniga. E vea ngā uta tātou te pese ai. Oh, yeah.
le amataina le talisuanga pa ia le ali o te ao na failo atu le kalesia le tatou ti akono fou o le tamai a tinifu fetalainga o le afai ei matou nei e toʻalima ma ao taumatau o le tatou auloto se o tatou faatalofa atu i le susuga iā tinifu fetalainga o le ti akono ia seʻi tulaʻi mai tinifu faatalofa iai toʻina ai maisi toʻina lai ia manuia lou tulaʻi mai tautuanā taʻavale faifeʻau e ofua o le talisuaga paia a le tatou alii o ou sopele ona o le alii faafofoga mai ai upu o le faataunuga o le talisuaga a le tatou alii o iesu keriso e pei ona maua mai le apostolo paulo o a'u fo'i na maua mai le alii le mea na utu'uina atu ai iā te outou le lava po na fa'alata ina ai le alii o iesu na ia tago ai le areto ua ia fa'afetai ona tofitofi lea mafai atu na tago ia ina ai o lo'u tino lenei ua tofitofi ma sui o outou ia outou faia lenei mea ma fa'amanatuga iā te ao ua ia whapea foi le ipu ina ua uma ona ai ua whapea atu o le ipu lenei o le whenga fou lea i lau toto. Ia outou whaia lenei mea ma whamanatuga i a te ao. I aso uma tau te whainu ai. A wao aso uma tau te ai lenei a reto ma whainu lenei. Tau te whailoa atu ai le maliwa le li. Se ia fio mai o ia. Tātou te tālo whawhitai mo ana mea alofa o le a reto ma le waina. Tātou te tālo. Le atu wae lo mātou ta mā whale langi. Lo mātou wali o Yesu Keriso. O le whanau naunga ma le loto whawhitai o lau kālesia o mātou whaalata lata mai le nei talisuanga. Na ia e whapa ia ina i mātou. Ma ia langona pea i o mātou loto le whawhitai o le loto whamaulalo. E whaalata lata atu le nei talisuanga. Na ia whamanatu ai pea ia te i mātou lo alofa tū noa mai lava i le amatanga. E o lava i le toe tū ma malu o Yesu Keriso. Na e fausia ai le leinga. I lo mātou wola fe vai ai i ainga i nuu le kālesia. Aua o mātou o mai le nei tāli suang pa ia le ali ie. Ma le whanau naunga o mātou loto. Whapa ia ina i mātou. O au mea alofa o le a reto ma le waina. O lou tino na whama momoina. O lou toto na whama lingina. To e fausia ai le whengainga i mai mātou. Ina ua mātou talia ma le loto whawhitai au mea alofa. I ai lo suafa e whavavau e whavavau lava. Amene. Le lava po na whaalata ina ilu tātou alio Yesu na iatango i le areto. Mo ia whawhitai e peo na sa tātou whawhitai e nei. Tofi lea mana whai atu. Nā tango ia i nā ai. O lo tino le nei wa tofi masui o tau. Iau tau whaia le nei mea ma whamana tunga ia te au. Wa ia whapea fo i le ipu ina ua uma o lata wa ai u whapea atu. O le ipu le nei o le whenga inga fau le ai lau toto. Iau tau whaia le nei mea ma whamana tunga ia te au. I aso uma tau te whainu ai. Kālesia, o le a whapea fo i na tātou whātau no uina. A tau au ina le areto, talia loa ma le loto whawhitai. Tulai mai te akono.
Watu ia malimanuia. Ina tango ia ina ai. O le tino le nei o Karisa o tofi mautou. Iau tau whaia le nei mea ma whamana tunga ia te ia. Tau ma mawha iau tau iai. watu ia malmanuia a tau o ina leipu talia loa maliloto faaftai to fa fo ia il fat o leipu le nei o penga info le il toto yesu fa malingina mo fa mangalo ina on sal yo to paia le nei mea ma fa mana tunga ia te tau ma fa yo to ia
lo mātou wali ie. Ua mai au na mātou whātau nuina o lau polo inga. Ua mātou whanau na watu I la ufio. I saunia pea o mātou loto. I le nei māsina fōu o mātou savalia. Vea I mātou mai whaia lau ngā luenga o le leinga I Tonu o le ainga. O lau nuu, o lau kalesia ma lau atunu. Ia tangia ia mātou wheau ma upu. Le leinga ua umaona e tapena ina. E ala ina ua mātou whamanatu I le nei tai au. Whamanuia mo soa soani mai. Ma ia tupu pea maola I o mātou loto. Le alofa o la ua fio mo I mātou uma. E ala ia Yesu Keriso le mātou tutalo. Amen. O le pese o saunia e vai fou, tātou toi pese ai.
O le talo e whapaia le foai, ma le talo whamanuia. Le li ie lo mātou tamai whavavau, na e saunia lava le foai e ala ilu ala peleo Yesu Keriso. A lo mātou foai whatau waa o le nei tai au, ai mai se o le nei sauninga. Mātou tui nā atu i olumu, e te whapaia ma whamanuia, Fatasi malonu lau kalesia, e te whapaia ma whamanuia ia I mātou. Ia le ngata o mea o mātou foai, a o mātou ola e tui natu, e tautua ma au auna I la uafio ma lau tala lelei. Ia ilunga o Samoa, ia ilunga o lau atunu, ia ilunga o le whapotu putonga nei, ma le au whatuatua umai le lulangi. Le manuia ma le file mu o la uafio le atua le tama, o le alofa siri ese o Yesu Keriso lo mātou ali whaola, ma le mafutanga whai pea ma lo lava nganga paia. E a mata nei, e iao I le whavavau e whavavau lava. Amene.